Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 18 Me. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Ozordi larantre lekol dan nouvo normal pour bann lekol Leta atraver pei e bann direkter lekol in plizoumwen satisfe avek lafason bann prosedir screening in deroule. Manm sekter prive in eksprim zot lopinyon lo sa bann lamannman dan lalwa lanplwa ki ankor pe ganny diskite dan Lasanble Nasyonal, sa ti pandan en rankont ek manm Lasanble zot menm e lezot partner kle. Bann pti e mwayen biznes ki'n ganny afekte avek sitiasyon COVID-19 e pa'n ganny okenn lasistans finansyel, in kapab konmans al rod form laplikasyon apartir ozordi pour en loan anba progranm soulazman ki Labank Santral in met an plas. 6 mwan apre ki viris korona ti konmanse, bann dirizan lemonn i zwenn pour kestyonn travay WHO, sa lorganizasyon ki'n responsab pour diriz lalit kont sa pandemi. Nou aprezan lo bann detay. Ozordi i larantre bann lekol Leta dan sa ki nou pe apel nouvo normal. Larantre lekol lo Zil Pros in byen konmanse. Zanfan in bezwen swiv bann prosedir ki Lotorite Lasante e Minister Ledikasyon in met an plas. Toudmenm, i annan lekol ki'n ganny retar pour konmans a ler akoz ti napa ase termomet pour teste tanperatir bann zelev avan rantre dan laklas. Lamazorite zanfan i vin lekol ozordi e serten manm konsey lekol e lasosyasyon paran ansenyan in ganny mobilize pour sa premye zour dezyenm trimes lekol. Ver 7h30, bann zanfan ti konmans arive kot zot lekol par pti group lo zot bisiklet. Baro ti pe kontrole par school warden e sekirite lekol. Answit, zot ti ganny teste zot tanperatir e al anrezistre dapre zot nivo laklas avan antre dan zot laklas respektif. La zanfan ti pe byen gard distans. Miss Maria Ernesta i responsab laklas P5A e i dir nou ki tou keksoz pe al byen depi bomaten akoz zot in fer en bon preparasyon avan zanfan i antre. Toudmenm, avek 27 zelev, distans fizik i reste en defi. Pour La Digue nou'n pare, akoz pandan sa semenn ki nou finn travay, en bon pe keksoz in ganny fer, nou'n ganny dir tou bann kalite mezir ki nou pou fer, ansanm avek management lekol, e setaki, sak teacher, setaki konnen ki pou fer, e parey petet zot in konstate bomaten ler nou'n vini, zot vwar kot baro, i annan diferan baro kot zanfan i kapab antre, lakres antre dan sa ki pour li, nou annan main gate kot zanfan primer, apre i annan en gate pour segonder, e petet zot ava war bann paran zot larg zot zanfan kot gate, e bann zanfan i antre, zot fer bann screening neseser, lav lanmen avan zot antre dan laklas. E wi, pour pare nou'n pare akoz setaki pe korpere, paran, zanfan e teachers. Tandis ki dan laklas P4B kot Miss Sylvette Esparon, gard distans ti pli fasil pour asire, vi ki ti annan mwens zanfan. Sa laklas fodre dir ti byen organize avek son pti kwen sanitizer e delo dan laklas. Sir Jocelyn Charlette i en ansenyan la kot lekol La Digue. Pour mwan kapab dir wi, nou safe, akoz sa semenn ki nou'n antre avan, tou dimoun in met lanmen a lapat, nou'n fer sa ki merit fer, netway isi, tir bann keksoz ki pa merit la, tou dimoun in korpore. Head teacher lekol La Digue, Sir Michel Madeleine, i dir ki zot satisfe ki mannyer keksoz in ale e ki demen zot pou fer sa prosedir anrezistreman bomaten dan en fason pli efektiv. Nou krwar pour dir petet, ler manrmay i line up, nou fer sir ki zot line up par laklas. Epi osi, nou krwar nou pou osi bezwen regard segonder osi. Nou'n konmans segonder en pti pe pli tar, akoz nou ti ekspekte zot vin pli tar, me selman nou bezwen ouver zot stasyon osi en pti pe pli boner pour demen. Parmi 510 etidyan kot lekol La Digue, zis 10 zanfan ki'n absan pour sa premye zour larantre dezyenm trimes. Kot lekol Baie Ste Anne Primer, ver 10h30 bomaten, kot baro, sekirite ti prezan e warden ti pe teste tanperatir tou dimoun avan ki zot antre dan lakour lekol. Lavabo in ganny enstale deor pour bann etidyan lav zot lanmen sak fwa ki zot fini pran zot goute. Chairman Konsey Lekol, Michel Dugasse, i dir nou ki zot in perdi bokou letan bomaten akoz ti napa ase termomet pour teste tanperatir bann zanfan. Pour screening bomaten, nou'n konmans ver mwens en kar, mwen 20 a mwens en kar. Nou bann screening team in pare a ler, by 7h35 tou dimoun ti'n arive. En pe difikilte nou rankontre se ki nou ti annan zis trwa termomet. Popilasyon nou lekol i 596 zanfan e 62 staff, ki fer nou fer prosedir al en pti pe dousman. Mon azout pe pe ekout bann miss, selman i annan bann rules, i dir pa bezwen tous miray, pa bezwen tous bann feray, tous, pa pret bann marmay keksoz, ni manz son bann keksoz, ni nanryen. Apre pa bezwen tous latab bann marmay, epi pa bezwen tous son bann zafer. Ver 1h30, kot lekol Grand Anse Primer, bann zanfan ti dan laklas e bann ansenyan ti pe diskit plan travay pour sa nouvo normal. E ler nou get par egzanp ozordi bomaten, kot keksoz in flow, nou'n annan nou trwa larantre, kot screening in deroul normal, i annan bann pti keksoz ki fodre nou aranze, me selman nou in mars tre byen, e ler 8h25, tou zanfan ti'n fini antre dan lekol, e tou keksoz in mars normal. Nou konnen pour dir i pou annan enn de defi, me selman nou ki nou pe fer, par egzanp lafen lazournen, nou pe zwenn konman en lekol pour nou regarde kote ki annan mankman e adres li pour demen ki keksoz i flow. Mon'n war in met bann lepa ater pour gard ou distans, in dir ou fer ou social distancing e pa zwe deor. Finalman, tar apremidi, nou ti pas kot lekol Praslin Segonder. Head teacher sa lekol, Sir Michael Antoine, i fer nou ganny konpran ki depi 6h30 bomaten, ti deza annan travayer kot lekol. Zot in swiv tou prosedir e zot in ganny led school nurse, travayer Lotorite Lasante Piblik. Avan 8h40, i dir, zot ti'n fini pare pour konmans laklas. Ozordi, kot lekol Praslin Segonder, parmi 610 zelev, selman 6% ki absan. E bann direkter lekol ki nou'n koz avek i plizoumwen satisfe avek lafason bann prosedir screening in deroule. Lekol primer e lekol segonder Anse Boileau, ki toulede i annan en pe plis ki 600 etidyan, prosedir screening in bokou pli long ki ti pe ekspekte, tandis ki lekol primer Au Cap, ki en pli pti lekol, prosedir in al bokou pli vit. Me toule trwa lekol in toudmenm idantifye serten pratik ki zot pou bezwen amelyor lo la. Lekol primer Anse Boileau ver 8h bomaten. Malgre lapli, bann zanfan ti pe mars libreman dan larantre lekol, apre ki lapolis ti'n etabli en pwen kontrol obor Grand Route pour anpese ki bann paran i rantre avek transpor pour vin anmenn zanfan. Zis transpor ansenyan e lezot ki ti'n ganny permisyon ki ti kapab rantre. Ti annan plizyer stasyon ki ti'n etabli pour screen bann etidyan. Lekol primer Anse Boileau i annan 606 etidyan, depi nivo lakres ziska P6, ek 61 ansenyan. Ziska 8h40, ler lekol ti'n sipoze rantre, screening ti ankor pe kontinyen. Yer dernyen zour ki nou'n vin travay avek en tim, serten paran osi in vin ede. Nou'n met tou bann keksoz an plas. Konmsi an zeneral ti byen akoz kanmenm dimoun ki pa ti lo screening team in sey ede. Zanfan trankil, bon konportman. Anfen, ler ou pe gete, tou staff in korpere pour kapab fer en sikse. Sel keksoz ki nou pe remarke, sa letan screening ki nou'n konmans granmaten, nou'n fini apepre 9h pase. I pran plis letan. Lapli ti pe tonbe, i annan stasyon nou pa'n kapab servi. Savedir nou'n bezwen divert zanfan dan en lot stasyon, nou plan B, ki lasal a manze. Petet nou'n ganny sa retar akoz i annan zanfan vin en pti pe pli tar tou. Akoz ler ti dir ou dan 9h, mon ti war kot lakres ankor pe fer screening. So nou pou lans lapel ek bann paran, pa bezwen anmenn zanfan tro granmaten, me pa akoz lekol pou konmans 8h40 ki nou pou esper 8h pour kit lakour. Kot lekol primer Anse Boileau, an mwayenn i annan 28 etidyan par laklas. Leksepsyon ti lo nivo P3, kot depi konmansman lannen, bann zanfan ki ti sipoze dan trwa laklas ti'n ganny partaze ant de laklas. E sa ti soulev bokou konplent parmi bann paran ki ti vizit sa lekol semenn pase, an sa ki konsern pratik distans sosyal. Nou ganny en relief teacher. Sa teacher li, nou pe aranz son laklas, akoz yer ti pe lave, nou ganny li, bon, ou kapab Sanmdi, alor bezwen lave, dezenfekte. So la dan sa laklas i pou annan 23, 24 zanfan. Dan P5, dan P6, nou pa pou ganny 1 met. Selman nou'n sey ekarte, nou'n tir bann furniture ki zanfan, ki miss i met dan laklas pour display zot bann materyo, pour nou kapab fer ase landrwa, ase lespas. Nou war bann paran in very cooperative, sa ki'n demann bann kestyon ki nou pa kapab reponn, nou bezwen zwenn apremidi pour nou fer debriefing, pour regarde ki mannyer nou pou aranze. Nou pou bezwen regarde mannyer keksoz ti arive e si fodre rearanze as we go. An sa ki konsern pwen kontrol par lapolis, direktris lekol pa'n dir si sa pou kontinyen toulezour oubyen si pou parey apre lekol osi. Kot lekol primer Anse Boileau bomaten, osi annan enn de etidyan ki ti'n raport lekol malad, malgre ki zot tanperatir ti normal. E la lekol ti swiv prosedir pour swa fer zot retourn dan lakour oubyen al klinik. Ler kestyon ki'n demann li, in kapab reponn, i pa ti pe touse. Ler in ariv dan laklas, in konmans tous bokou. Alor, mis in bezwen retourn ek li. Mon'n telefonn 141, 141 in dir mon telefonn mon klinik. Lekol segonder Anse Boileau zis akote i annan 615 etidyan. Laba ti annan trwa stasyon kot ti pe fer screening avek selman trwa termomet. Nou konnen pour dir ti pou pran en pe letan, me selman la nou'n vwar in pran tro bokou letan. So nou bezwen get back, regarde ki mannyer nou pou adres sa, akoz en gran retar la bomaten, la 9 er in sonnen e zanfan ankor pe ganny screen. So, parey mon dir, i annan en problenm thermometer, me selman osi, kekfwa nou a ganny lasistans lezot teachers ki a vini a donn lasistans, kekfwa fer keksoz run pli smoothly, starting tomorrow. Nou kontan nou'n vwar nou bann zanfan. I annan ki zot osi zot byen kontan, zot in retourn lekol, pe dir bonzour zot bann teachers, pe demann nou konman sa va, i paret zot kontan zot in retournen an zeneral. Lekol primer Au Cap i annan selman 372 etidyan, enkli wit ki dan lekol pour bann zanfan sourd. Nou ti pas laba ver 10 er bomaten. By 6 er 40, nou ti annan zanfan ki ti'n arive, en 10 zanfan koumsa ki nou dir bann early birds. Nou ti annan nou tim ki ti'n pare la, nou'n degaze, nou'n fer zot screening avan, ki ler nou bann group zanfan in vini, dan 7 er mwen 10 koumsa, kot i annan zanfan ki'n vini dan bis, nou'n nobou manage akoz nou'n met nou trwa stasyon nou. Nou'n annan en stasyon zis pour zanfan lakres. 8 er 20 koumsa, bann zanfan ti'n rafale. OK? Akoz nou'n sonn laklos 8 er edmi pour nou fer lanrezistreman lo nivo laklas. Nou next faz la, nou pe al debrief konmsi ki mannyer nou pou organiz lo kote tuck shop e lo kote lakres osi, ki mannyer nou pou manage bann dimoun ki vin pick up zot zanfan sirtou kot lakres. An mwayenn, i annan 26 etidyan par laklas Au Cap. E direktris i dir ki zot in osi retir bann meb ki an plis dan laklas pour kree plis lespas. Plizyer manm sekter prive in eksprim zot lopinyon lo sa prozedlwa pour amann lalwa lanplwa ki ankor devan Lasanble Nasyonal. Sa ti pandan en rankont avek bann manm Lasanble Nasyonal, reprezantan tou kous sekter prive, travayer e anplwayer, ansanm avek reprezantan lalwa e Minister Lanplwa. Bi sa rankont sete pour kontinyen diskisyon lo sa prozedlwa pour amann lalwa lanplwa ziska le 30 Zen, ki a fer ki anplwayer ek travayer ava ariv lo en lagreman pour respe drwa kanmarad pandan sa kriz ekonomik. Bann manm Lasanble Nasyonal ti organiz sa rankont enteraktiv kot ti annan plizyer reprezantan tou kous sekter prive, linyon travayer, anplwayer, ansanm avek reprezantan lalwa e Minister Lanplwa. Sa in permet konsiltasyon pour vwar ki mannyer anplwayer ek travayer ava ganny en lagreman pour respe drwa kanmarad an relasyon avek sa prozedlwa pour amann lalwa lanplwa ki pe regard sitiasyon travayer pandan sa pandemi. En prozedlwa ki pe demande ki anplwayer pa pou kapab fer redundancy, layoff oubyen koup saler travayer ziska le 30 Zen. Plizyer partisipan dan sa rankont ti eksprim zot lopinyon. Si Minis Finans ti'n pey tou travayer, nou pa ti pou la ozordi. I annan en kantite lakonpanni Sesel, parey pour mwan, mon'n pey mon saler an Avril, mon pe al peye an Me next week. Napa en dimoun la ozordi ki anvi fer enn son travayer arete. Apard enn de pti voler ki dan ou lakonpanni, ou anvi les li ale. What happens in September, December, if COVID is still around and there's no flights to Seychelles? Ki nou pou pas ladan? The law, the way it stands today is fine. Let's not make a law for 6 weeks. I bon nou konmans sa redundancy konmela, akoz sa biznes in fini war son cash flow, i annan li 10 travayer ki annan plis ki 5 an, i pou bezwen pey konpansasyon. I bezwen konmans ekrir Minister Lanplwa, dir mon annan redundancy mon bezwen fer, akoz mon pou napa larzan ankor dan 3 mwan pour pey sa bann dimoun si mon pe tire la. Prezan i pou vin en lot problenm lo li, si pa pey sa bann konpansasyon, sa bann dimoun zour konpannyen in fini freeze. Si nou konmans prosedir redundancy, nou ekrir Minister Lanplwa la, sa case pou pas a Praslin. Ler ou ganny late, i pou tonm pre Les Gillettes. So, akfer sa lalwa? Premye keksoz ki nou pa devret sot lo la an gran, se sa saler, se sa dipen. Akoz nou konnen pour dir sa i annan bann lezot konsekans, i annan bann domino effect. Akoz i annan en bidze ki anmare ek leker sa papa, sa manman, sa frer, sa ser ki pe kontribye kot lakour ki pe anmennen bomaten. Alors, nou ti vwar sa lalwa konman en means pour pa kit toulede parti lo tousel, me in propoze ki nou annan en konsiltasyon an mezir ki travayer, anplwayer pou war li dan kriz, dan difikilte, pour annan en sistenm an plas kot toulede parti kapab vin ansanm pour diskite, pour zwenn lo en rezon, en win-win situation, parey nou dir, pour konpran. Letan mon ava aksepte pour dir mon bezwen annan en rediksyon dan mon saler, mon deza konpran ki enplike e ki mannyer mon pou al konmsi fer ends meet. E de la, bann manm lo panel ti donn leklersisman vizavi sa bann konsern. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, ti osi eksplike akoz ki minister responsab pour lanplwa in deside anmenn sa prozedelwa pour amann lalwa lanplwa an se moman. Saler en travayer i ganny proteze anba part 5 nou Lalwa Lanplwa 1995. Se pour sa rezon akoz ki lentansyon sa lalwa ti pour fer sir ki ou pa donn drwa en anplwayer arbitrerman pour li kapab negosye saler. Seksyon 49 i dir ou, mwan mon kapab ozordi leve demen bomaten, mon pa'n kontan ou, mon dir ou, mon pou donn ou 50% ou saler, take it or leave it. Mon pa krwar ki tou dimoun andan la ti pou dakor ki zis ou vini, ou dir ozordi mon dan en sitiasyon, mon pa'n kontan ou ozordi, mon donn ou lanmwatye saler, akoz mon kapab negosye, si mon apply seksyon 49, mon kapab negosye, mon kapab pous ou. Me mwan, mon'n ganny plizyer call, mon bann zofisye ganny plizyer call, i annan ki'n dir ou son lapey in ganny koupe. Bann ka redundancy, nou'n fini ganny 15 already, ti annan apepre en dizenn, en ventenn ki ti'n konmans call nou, dir nou ki prosedir pour met dimoun deor. E aktyelman, an se moman, ki nou pe travay tre pros avek ASP, nou annan nou 2700, Onorab, 2700 dimoun pa pe travay ozordi, ki lo welfare la. Zis la, en. E dapre sa ki CEO Welfare in dir mwan, se ki i pe ekspekte ki sa sitiasyon pou agrave tre byento. So, nesesite, letan nou ti vwar sa lendikasyon, nou ti dir, be oke, annou fer en lalwa pour anpese ki zot anplwayer an drwa fer redundant ziska Zilyet. Sa i trwazyenm rankont parmi en seri diskisyon ki'n ganny fer depi ki Lasanble Nasyonal ti propoze ki annan konsiltasyon avek diferan partener avan ki zot kontinyen deba lo sa prozedelwa. E Lasanble Nasyonal i ekspekte kontinyen deba lo sa prozedelwa pour sa lamannman demen. E osi lo progranm Lasanble pour demen e Merkredi i deba lo lamannman dan lalwa konsernan later Leta ek bann larivyer, deba lo lamannman ki'n ganny fer dan lalwa ki gouvern bann lakonpannyen, deba lo prozedelwa lo vyolans domestik e prozedelwa lo kod sivil. Me avan sa, pou annan en private notice question demen bomaten, anmennen par dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan, konsernan laliny aeryen nasyonal Air Seychelles, ki an se moman pe pas dan difikilte finansyel e pe ganny lasistans avek Leta an rezilta pandemi COVID-19. Bann kestyon pou prensipalman lo serten pos ki pe okipe par etranze e saler ki zot pe gannyen, e osi plan pour lokaliz sa bann pos. Se Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, ki pou reponn sa bann kestyon. Lo progranm Lasanble sa de prosen zour, i osi annan en mosyon ki lye avek bann lefe advers ki COVID-19 pe anmennen dan pei, en mosyon anmennen par MNA Les Mamelles, Bernard Georges, ki pe demann gouvernman pour anmenn tou sekter enportan dan pei e organiz en konversasyon nasyonal irzan lo bann mezir ki pei i devret pran pour asir byennet lasante e lekonomi Sesel e Seselwa. Apartir ozordi, bann pti e mwayen biznes ki'n ganny afekte avek sitiasyon COVID-19 e pa'n ganny okenn lasistans finansyel, i kapab konmans pran zot form laplikasyon pour en loan anba progranm soulazman ki Labank Santral in met an plas. Nou ava rapel ki semenn pase, Labank Santral ti anonse ki in met 500 milyon roupi a dispozisyon tou bann labank komersyal, Credit Union e osi Labank Devlopman, DBS, pour donn sa bann loan. Sa larzan i pou ed sa bann biznes pey zot bann depans operasyonnel, enkli saler. Lentere lo sa loan pou 1.5% e bann biznes pou ganny en peryod gras 6 mwan, e se nek apre sa ki zot pou konmans pey sa loan. Zot pou annan 3 an pour repey sa loan. Bann biznes konserne i kapab kontakte zot labank pour ganny plis detay e lenformasyon lo bann dokiman neseser ki zot pou bezwen atas avek zot laplikasyon. Bann pti e mwayen biznes i bann ki zot reveni pa depas 25 milyon par an. Bann dimoun ki self-employed osi i kapab tonm dan sa kategori. Lapolis in konfirm en aksidan ki'n arive yer swar Au Cap. Dan sa transpor ti annan de dimoun, drayver avek en pasaze. Touzour dapre lapolis, drayver sa loto in perdi kontrol son transpor e tap avek en pye dibwa akote semen. Lapolis in dir le de zonm in ganny admet lo ward e zot kondisyon i stab. La ki nou'n fini rantre dan sezon vandswet, Lotorite Meteorolozi pe averti ki ekspekte annan gro divan vandswet lo tou bann zil pandan sa 3 zour ki vini. Lo Mahé e bann zil pros, vites divan pou 70 a 75 kilomet par er e kapab ariv ziska 80 kilomet par er dan bann zil dan sid, parey Farquhar e bann zil dan group Amirant. Lotorite Meteorolozi pe demann dimoun ki al lo lanmer e piblik an zeneral pour pran plis prekosyon. E vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour tanto. Mersi pour swiv e bonswar.